Бэйдиэ сылдьар ыттар кыһалҕалара тыа сиригэр эмиэ сытыырхайда. Ол курдук Горнай Бэрдьигэстээҕэр бу сылга үктэнэн баран номнуо ыттар саба түһүүлээх үс түбэлтэ бэлиэтэннэ. Билигин нэһилиэк да, улуус да дьаһалтата бэйдиэ сылдьар ыттар боппуруостарын бэйэ кыаҕынан быһаара сатыыр. Ол эрэн үп-харчы өттүнэн ыарахаттары көрсөр. Салгыы улуустааҕы коллегам Роман Дмитриев бэлэмнээбит сюжетыгар көрүҥ. Бу сылга үктэнэн баран үлэ саҥа нэдиэлэтэ саҕаланаатын кытта биир күн сарсыардатыгар Бэрдьиэстээх иһигэр уулуссаҕа киһиэхэ бэйдиэ ыттар саба түһүүлэрин икки түгэнэ бэлиэтэннэ. Маныаха бастакы түбэлтэҕэ киһи кыл мүччү быыһаммыт эбит буоллаҕына, бииригэр эмсэҕэлээччини ыттар ытырдылар. Бэрдьиэстээх Ленин уонна Молодежнай уулуссаларыгар күнүскү да киэһээҥҥи да өттүгэр бөһүөлэк сырыыта тохтообот. Бу уулуссаннан Бэрдьиэстээх олохтооҕо Екатерина Лукина сарсыарда сэттэ чааска үлэтигэр ыксаан сатыылаан истэҕинэ, икки ыт эмискэ сүүрэн кэлэннэр сабыта түһүөлээн барбыттар. Тутан испит бакыат суумкатын тырыта тыытан кутун куоттара сыспыттар. Бүтүннээх сылаппаан суумкала барытын тырыта тыытан кэстилэр. Онтон туран буллаҕына кэннибинэн наһааттаан нэһиилэ хайда эмэ көнөн икки этээстээх дьиэ киирэн подъездка киирбит киһи диэн оннук чаас аҥара ыһыы-хаһыы буолаахтааммын нэһиилэ оттон быыһанным бүгүн ыттан. Онно биир киһи почтаҕа таххан эмиэ туон кирилиэһин харбыы сылдьар охрана хаһыытаабыта, онно эмиэ арыый тохтообуттара. Ыты кыра эрдэҕинэ иитэ ылан баран улаатыыта көрүүтэ-истиитэ суох ыытан кэбиһэр дьон баарыттан, бэйдиэ ыттар ахсааннара күн ахсын эбиллэ турар. Бу ыттар аам-даам тымныыга тоҥон-хатан, муор-туор дьылҕаланаллара ханна барыай? Манна бэйдиэ ыттары уста сылдьар кэммитигэр бу көрөргүт курдук ыт өлө сытар эбит. Бу ааһан иһэр массыыналарга киирэн биэрбит буолуохтаах. Дьэллик ыттар ахсааннара элбэҕэ уонна дьоҥҥо түһүүлэрэ биллэн турара улуус киинигэр элбэхтэ бэлиэтэнэр. Холобурдаан кэпсээтэххэ, ааспыт 2021 сылга улуус үрдүнэн ыт дьоҥҥо саба түспүт 12 быһылаана полиция участковай сулууспатыгар бэлиэтэммит эбит буоллаҕына, бу сылга үктэнэн баран номнуо үс түгэн бэлиэтэнэ оҕуста. Ото бу сылга үктэнэн баран бу 11 хонук иһигэр уже үс сообщение биһиэхэ регистрацияланна. Ол курдук биир киһини ыт ытырда уонна икки киһиэхэ ыт саба түһээһинэ. Ото бу манна биһиэхэ инник сообщение киирдэ даҕаны биһи аразы тахаммыт материалын бартан хомуйабыт уонна хаһаайынын устун эбии гынабыт уонна туох баар туохтарын бар ирдэнэр мероприятиелар бартын оҥорон бараммыт материалы хомуйан бараммыт ветеринарияҕа ыытабыт. Ото үксэ бу киһиэхэ саба түспүт ыттар ото хаһаайыннаах ыттар буолаллар. Олохтоох нэһилиэк дьаһалтата биллэн турара бэйдиэ ыттары көрүү-истии боппуруоһугар дойду сокуонугар олоҕуран араас миэрэлэри ылан үлэни бэйэтин кыаҕын иһинэн ыытар. Ол эрэн манна эриэ-дэхси буолбатах. Маныаха ситэтэ суох дойду сокуона манна туһуламмыт үөһээттэн көрүллэр үп-харчы кырыымчыга, бэйдиэ ыттары кытары охсуһууга туһалыахтааҕар үгүс харгыстары да оҥорор түгэннэрэ элбэх. Холобур, инники сылларга бэйдиэ ыттары кылгас болдьох иһигэр анал килиэккэлээх пууннарга олохтууру улуустарга тэрийбит эбит буоллахтарына, билигин бу сокуоҥҥа сөп түбэспэт буолбут. Саҥа ирдэбилинэн сылытыылаах, итии-тымныы уулаах ветеринар көрөр хостордоох, ону ааһан анал ас буһарар куукуналаах приюту тэрийэн, онно бэйдиэ ыттары тутан хаайыахтаахтар эбит. Бу барыта биллэн турара үгүс үбү-харчыны эрэйэр, хайа да тыал ууһа нэһилиэгэ маны бэйэтин кыаҕынан миэстэтигэр тэрийэрэ уустуктардаах. Чиптэринэн көрөн хаһаайыттарын буламмыт административнай хамыыһыйаҕа аан бастакыттан холуча диэммит сэрэтии диэн накаастабыл миэрэтин туттуллан накаастаммыттара. Туохха сири-уоту кэптэтэллэр, подъезд иһин кэптэтэллэр игин диэн биһиги онно олоҕураммыт бу дьоннору миэрэҕэ тардабыт. Ол Саха сирин административнай кодексатын 6.5 диэн статьянан инники тутуллубут пункт передержки безнадзорных животных диэн диэбит биһиэхэ ол туохха период ирдэбилигэр эппиэттээбэт. Онон оттон холобура биһиги билигин отлук оҥороммут онно ыттары хайдахпытына биһиги сокуону кэһэр буолан тахсабыт. Бу кэмҥэ бэйдиэ ыттар кыһалҕалара үгүс улуустар кииннэригэр, бөдөҥ нэһилиэктэргэ, куораттарга сытыырхайан турар. Балаһыанньа төрдүттэн көнөрүгэр дойду федеральнай сокуонугар көннөрүүлэр киирэллэрэ уолдьаспытын республика олохтоохторо үгүстэрэ биир киһи курдук этэллэр. Ону тэҥэ хас биирдии киһи бэйэтин иитэр кыылыгар ээл-дээл сыһыаннаспакка, бэйдиэ ыытан кэбиспэккэ, эппиэтинэһи толору сүгүөхтээх. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьигэстээх, Вести.